Yawng hkra hte ngwipyaw kabu gara ai nhtoi rai u ga, ngu na shawng shakram ai hku re, ya dai ni kalang mi bai, ndai zawn rai na, MKBC tsawra hkungga ai nawku hpung masha ni hte rau sha rai na ma e, matut na mung ya ndai tsawra hkungga ai sara Manam, sara Aje, yan hte mung anhte rau sha hkrum zup lu ai, Karai Kasang hpe e nawku daw jau ai aten hta Karai Kasang a mungga hte garan kachyan na matu ahkaw ahkang bai lu la ai, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re, matut manoi i chyeju dum ga mung tsun mayu ai. Ya Malaysia du ai i bat mali rai sai hku re, ndai bat hte rai yang, ndai Malaysia ga du ai bat mali laman hta e ndai zawn rai na, n chye n chyang ai rai timung, n hkum n tsup ai rai timung, maga mi hku na, jut mi hku na, Karai Kasang a magam bungli hta e nawku hpung masha ni hte rau sha shang lawm lu ai, lit shatsam ya ai, anhte tsawra hkungga ai hpung up sara kaba yan hte e magam gun manaw manang ni, hpung masha ni yawng hkra hte hpe chyeju dum ai lam tsun mayu ai hku re, ya, sara Mun Awng An lahkawng e, ndai zawn rai na, Malaysia ga de du wa rai na ya, ndai bat 6 ya shani gaw anhte ndai Htai mungdan hku na ma e Myen mung de bai wa na matu rai saga ai, ngu na mung, an hkawng a hkrun lam hte seng na mung, matut na tsun dan ai hku rai sai hku re. Ya anhte, dai ni gaw anhte Easter laban rai nga ai i, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpe anhte myit dum ai nhtoi rai nga ai hku re. Ya dai ni na aten hta e anhte mungkan tara shagu law law hta e, ndai Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai hpe lam amyu myu hku na, shanhte hku na ma e hkap tau hkalum la ai, hkrang shala ai, myit dum ai nhtoi ahkying aten mung rai nga ai hku re. Anhte Eastern Orthodox i Roman Catholic n nga, anhte Protestant ni yawng hkra hte nawku hpung shagu gaw, ndai laman nkau mi gaw bat langai lahkawng shai ai i, ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai hpe e shanhte hkap tau hkalum la ai lam hpe e, lam amyu myu hku na galaw gun hpai nga ai ahkying aten mung rai nga re law. Ya dai ni, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai nhtoi rai nga ai hte maren, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe anhte kalang mi bai sawn sumru yu rai na ma e, Madu Yesu Hkristu a mungga hta e kalang mi bai n-gun la na matu, mai kaja ai nhtoi langai mi mung rai nga ai. Grau nna gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu mara si hkam ai i wudang hkrun lam hte bai hkrung rawt ai, ndai daw hpe anhte dai ni kalang mi bai shat lai lai na i, myit dum sumru na ahkying aten langai mi rai nga ai hpe anhte myit dum mai nga ga ai hku re. Ya anhte yawng hkra hte chye chyalu gaw rai na re, rai tim, dai ni kalang mi bai tsun na i, Madu Yesu Hkristu a wudang hkrun lam i. Ya ndai Madu Yesu Hkristu hpe e, ndai Yuda Iskariot gaw gumhpraw i sheke 30 hte e, ndai hkinjawng ni a lata kaw e shi sa dut sha kau ai, ndai lam hpe galaw sai hku re. Ndai hta e ya, Yerusalem mare kaw e Madu Yesu hte e shi a sape ni, ndai Shalai wa ai poi hta Madu Yesu Hkristu a shana lusha poi hpe shanhte rau sha nga ai. Ndai hta Madu Yesu Hkristu shi tsun sai i, nanhte hta na langai mi ngai hpe i dut sha na re nga na tsun ai. Shaloi jang, sape ni langai hte langai, nang i, ngai i nga na, yawng hkra de shada da shadu hkat ai. Dai gaw, Yuda Iskariot gaw, Madu nang tsun ai ngai rai na i? Nga shaloi, e, nang tsun ai hte maren rai sai. Ndai ngut ai hpang, Madu Yesu hte shi a sape ni ndai Gethsemane ngu ai sun de, shanhte pru hkawm sa wa sai. Ndai sun de pru hkawm sa wa rai nna, Madu Yesu gaw Petru, Yawhan, ndai Yaku ni hpe shaga la rai nna laksan i, shara mi gaw shanhte hpe e sin da shangun ai i, nanhte ndai kaw e maja na nga nga mu i, dai Madu a ahkying aten gaw ni wa magang sai, nga nna me e ndai masum hpe dai kaw tawn da rai nna, Madu Yesu Karai Kasang kaw e akyu hpyi ai lam galaw sai re. Karai Kasang kaw nni nhkri akyu hpyi ai i, Karai Wa e, ndai gawm ngai hta na shalai lu ai rai yang gaw, shalai kau ya rit. Rai timung, nang Madu Wa myit ra ai lam she rai u ga, akyu hpyi ai. akyu kalang mi hpyi ngut na bai wa yu yang, shi a sape ni yup pyaw nga ai, yup nga nga ai, wa mu ai. Shaloi jang shi grai hkam sha na tsun ai i. A maja na nga mu, kalang mi bai tsun na, kalang mi akyu hpyi ai. Ndai zawn rai, masum lang, Madu Yesu akyu hpyi nna bai wa ai aten hta e, Yuda Iskariot hte ndai Roma hpyen la nkau mi bai nna dai ten na, ndai hkinjawng ni a salung sala ni, shangun ma ni, Getsemane sun de sa wa rai nna, Madu Yesu Hkristu hpe e shanhte rim ai lam galaw sai hku re. Ndai rim ai hta e, Yuda Iskariot shawng apup ai wa, Madu Yesu rai na re nga shi tsun ai hte maren, Yuda Iskariot apup manam rai nna, Madu Yesu hpe e dut sha kau sai re. Ndai kaw rai nna shanhte Madu Yesu Hkristu hpe rim mat wa sai. Gara de woi wa a ta ngu ai shaloi, dai aten hta e ndai Yerusalem e, ndai Israela mungdan ndai Yerusalem hpe e Roma hkawhkam ni gaw ndai authority hku na Roma hkawhkam ni up hkang ai. Rai timung, ndai kata lam hpe gaw Roma hkawhkam ni ading tawk jum ai, up hkang ai, hparan ai lam n galaw ai. Dai ten na ndai Yuda ni a ndai, grau ngu na, up hkang ai council langai mi e nga ai i, Sanhedrin nga ai re. Ndai council de shanhte woi wa ai, dai gaw i, ndai Yuda ningbaw ningla ni nga ai. Ndai shanhte na htung hku nga yang, Madu Yesu Hkristu hpe n nga, kadai hpe n nga, bawng masha ni hpe, mara lu ai ni hpe shana jeyang na ahkang n nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe shanhte shana, ndai zawn rai na, jawm hkrum rai na ma e jeyang ai lam hpe galaw sai re. Dai gaw e, Madu Yesu Hkristu hpe shanhte jep ai, sagawn ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw mara n nga ai, anhte yawng hkra de chye ai i. Madu Yesu Hkristu gaw masha n sat ai, masu matsa ga n tsun ai i. Shi man ang ai lam gaw shi tsawra myit madun rai na shi hkawm sa ai wa re. Madu Yesu Hkristu gaw mara tam ai shaloi shanhte n mu ai. Grai rai na mara tam yak ai. Hpang jahtum shanhte gara kaw mara lu tam a ta ngu ai shaloi, Meshiya ngu ai, i, Karai Kasang dat ya na Meshiya ngu ai nang re ai i, nga na Madu Yesu hpe san ai. Shaloi jang, Madu Yesu gaw, i, nanhte tsun ai hte maren rai nga ai, nga na shi yin la ai. Ndai gaw shanhte, ndai wa gaw Yuda ni a htung tara hpe tawt lai sai, nga na shanhte mara hku na Madu Yesu hpe e, ndai gaw mara rim la sai re. Ndai gaw hpa baw hpe tsun mayu ta ngu ai shaloi, dai aten na, Yuda amyu masha ni hte ndai i hkinjawng tara sara ni, shanhte myit mada nga ai Meshiya ngu ai gaw, mi moi na hkawhkam, Dawi hkawhkam, Shawlumon hkawhkam, Shawlu ni zawn sha, ndai arawng aya pa wa hte rai na ma e, tinang a hpyen hpe gasat gasat gumlau kau rai na ma e, Israela amyu masha ni hpe kalang mi bai sa zinlum na, Meshiya hpe shanhte ala dingda nga ai re. Rai timung, anhte yawng chye gaw, Madu Yesu gaw hpa laknak n lawm ai i, hpa gasat gala ai lam mung shi n galaw ai. Tsawra myit madun rai na ma e, shi a sasana amu magam bungli, Karai Kasang a mungdan lam hpe shi hkaw tsun sakse hkam lai wa sai re. Rai timung, mi sha tsun ai, Yuda ningbaw ningla ni hte Yuda nkau mi gaw ndai kaw shanhte mara rim la rai nna, shanhte ndai zawn rai nna, Madu Yesu hpe e jeyang sai re. Rai timung, ndai gaw e, shanhte Yuda htung hku na, Sanhedrin Council hku na ma e, shanhte Yuda masha shada hpe sat na, si na, ari jaw na ahkang shanhte kaw n nga ai. Ndai masha langai hpe sat na ahkang jaw lu ai gaw, Roma hkaw i ndai tara rung kaw na du sha, ndai masha langai hpe sat na ari jaw na ahkang nga ai. Dai rai majaw, shanhte Madu Yesu hpe Pilat hkawhkam hpang de woi sa wa sai. Pilat hkawhkam hpang de woi sa wa ai. Pilat hkawhkam mung, mi sha tsun ai hte maren, Madu Yesu hpe mara tam yu ai shaloi, si ging ai mara shi kaw n nga ai, i. Si ging ai mara shi kaw n nga ai, dai hpe shi chye ai, hkawn hkrang ai, dai rai majaw shi n kam jeyang ai, i. Madu Yesu Hkristu kaw e si na daram re ai yubak mara hpa n nga ai, Roma asuya hpe gumlang ai lam mung n nga ai, hpa i, masha sat ai lam mung n nga ai, lagu ai lam mung n nga ai, damya mya ai lam n nga ai, hpa galaw ai lam n nga ai. Shaloi jang shi si ging na mara n mu ai, n nga ai. Rai timung, ndai Yuda amyu masha nkau mi hte shanhte ningbaw ningla nkau mi gaw Madu Yesu hpe sat mayu ai ndai myit yu sha shanhte kaw ka-up mat wa sai re. Dai rai majaw, Madu Yesu hpe jeyang na matu shanhte hpyi shawn ai. Hpyi shawn ai rai timung, dai aten hta Madu Yesu gaw Galile mungdaw na re majaw, Galile mungdaw hpe up ai Herod hkawhkam hpang de mahtang, gai i, ndai Madu Yesu hpe jeyang na gaw Herod hkawhkam kaw she ahkang nga ai nga na, Herod hkawhkam kaw bai dat dat sai re. Rai timung, Herod hkawhkam wa gaw ndai pyaw lu pyaw sha grai len, grai rai na pyaw lu pyaw sha lam kaw len ai wa re. Dai rai majaw, Madu Yesu hpe woi sa wa shaloi shi ahkyak n la i, atsawm rai na me shi n myit yu ai, n sawn yu ai. Dai rai majaw, ndai hpe ahkyak n la ai sha bai dat dat ai. Bai dat dat ai shaloi, Pilat hkawhkam kaw du wa sai re. Pilat hkawhkam kaw bai du wa ai shaloi, Pilat hkawhkam Madu Yesu kaw mara n nga ai re chye ai majaw, anhte yawng chye sai i, lata kashin ai i, hka la na lata kashin ai. Ndai yubak mara n lu ai i, ndai san seng ai wa a sai hka ngai kaw n kap u ga, nga na shi lata kashin na, Madu Yesu hpe ndai zawn rai na shanhte hpyi shawn ai hte maren jeyang sai re. Dai jeyang ai kaw pyi gaw, ndai Roma asuya i, Pilat hkawhkam a galaw law re htung langai mi gaw, shanhte dai poi ahkying aten hta e bawng masha hpe dat ya ai i, tsawra myit madun ai, ya, dai ni na hku nga yang, lut ngin chan ta hkun jaw ai lam hpe galaw ai. Ndai kaw e shanhte Barnaba ngu ai ndai wa gaw masha sat ai wa re ai, da i. Barnaba hte Madu Yesu hpe, nanhte kadai hpe dat ya na hpe sharawng ai rai, ngu ai shaloi, ndai Yuda amyu masha ni gaw, Barnaba hpe dat ya u, Madu Yesu hpe jen sat kau u, ngu nna shanhte hpyi shawn ai. Dai rai majaw, Pilat hkawhkam wa kaning n chye di, ndai mungdan hpe simsa shangun mayu ai majaw, Madu Yesu hpe hpang jahtum e jeyang kau na matu, wudang ntsa jen kau na matu shi amying jahkrat sai re. Dai hte maren sha, Madu Yesu Hkristu hpe e punggung kawng de wudang hta jen sat na matu, shanhte lung wa sai. Dai kaw e, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni na hku nga yang i, 5 ya ngu na, laban hpang 5 ya, Yuda ni na nhtoi gaw 6 ya rai nga i, hta e Madu Yesu hpe e punggung kawng kaw jen sat kau sai re. Jen sat kau ai hpang e, ndai Madu Yesu a moi mang hpe e, i ndai Yawsep ngu ai wa hte ndai shi a manaw manang gaw, Pilat hkawhkam kaw sa rai nna, Madu Yesu a mang hpe hpyi la ai. Mang hpe hpyi la na, shi a ndai lup sung hku kaw e Madu Yesu a moi mang hpe tawn da ai. Dai hta e, Yuda ni a laban hpang 1 ya, ya dai ni anhte kamsham ai laban ya nhtoi hta e, Madu Yesu Hkristu prai hkrung rawt wa sai re. Dai gaw, ya dai ni anhte i, dai ni na nhtoi rai nga ai. Lai wa sai shaning 2000 ning jan kaw e, Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa sai re. Ya ndai gaw anhte Madu Yesu Hkristu a ndai wudang lam i, bai hkrung rawt ai lam hpe e, dai ni anhte kalang mi bai shat lai lai ai, ndai lam rai nga ai re. Ya ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe e, ndai kabu gara shiga laika mali nga ai rai yang, langai hte langai shanhte htawng madun ai lam gaw, ati aja gaw n re i, langai hte langai hkrup ja rai na gaw n bung ai. Rai timung, yawng hkra de gaw bung ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt sai, ngu ai ndai hpe yawng hkra de sakse hkam da nga ai hku re, sakse hkam da nga ai hku re. Dai hte maren sha, anhte kasa Pawlu hpa baw tsun a ta ngu ai shaloi, 1 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 15 kaji 14 kaw na me e, anhte loi mi madat yu ga. Hkristu gaw bai n hkrung rawt a yang gaw, anhte a hkaw dan ai ga kaman lila rai nga ai hte, nanhte a makam masham mung kaman lila sha rai nga ai. Dai hta kaga, Karai Kasang a lam hta masu ai sakse ni anhte tai wa na saga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw Hkristu hpe hkrung sharawt nu ai, nga nna shi a lam anhte sakse hkam saga ai. Rai timung, si mat ai ni teng teng bai n hkrung rawt ma yang gaw, Karai Kasang shi hpe hkrung sharawt wu ai n rai. Si mat ai ni bai n rawt ma yang gaw, Hkristu mung bai rawt wa na n rai. Hkristu gaw bai n rawt a yang gaw, nanhte a makam masham kaman lila rai nga ai hte, nanhte a yubak hta e nanhte naw lup mat ai manit dai. Ndai kaw e, kasa Pawlu mung tsun nga i, Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai hpa anhte ung ang na lam mi n nga ai i, Madu Yesu Hkristu bai n hkrung rawt yang, dai ni anhte Hkristan ngu na tai wa na lam mung n nga na re. Dai hte maren sha, kasa Pawlu ka ai laika 10 jan, ga shaka ningnan mung byin wa na lam n nga ai, i. Dai rai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt sai, ndai lam gaw anhte kam shut na lam n nga ai hku re. Dai hta e, ya dai ni, Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai aten hta anhte myit yu mai ai lam ni, i, law law nga ai re. Dai hta na, i, lam nkau mi hpe e ngai hku na kachyi mi garan kachyan mayu ai hku re. Nambat langai gaw hpa baw hpe tsun mayu a ta, ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam ndai gaw, tsawra myit a majaw byin wa sai lam re ai. Tsawra myit a majaw, i, anhte Yawhan laika lawm ai i. Karai Kasang gaw anhte dinghta mungkan ga hpe tsawra dik ai majaw, shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra anhte hpe tsawra ai, nga na tsun da ai. Madu Yesu mung sakse hkam da i. Nye Wa gaw ngai hpe tsawra ai zawn, ngai nanhte hpe tsawra nga ai, nanhte shada da tsawra nga mu. Ndai Madu Yesu a hkrung rawt ai ndai lam, ndai gaw tsawra myit a majaw byin wa ai Karai Kasang a mahkyen langai mi rai nga ai. Anhte yubak lu ai Karai Kasang a shadawn jit na ngu ai shinggyim masha ni a ndai shadawn jit na kaw na hkrat sum mat sai, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe bai hkye la na matu, Karai Kasang shi a kasha shingtai hpe dat dat ai ndai lam re. Lama na, Madu Yesu Hkristu n hkrung rawt ai rai yang, Madu Yesu gaw hpa baw sha tai na ta? Dai aten na myihtoi langai mi, shing n rai yang, rabai, shing n rai yang, Yuda ni a ningbaw ningla, ndai hku na sha shi nga mat ra na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai majaw, anhte a hkye hkrang la ai Madu, Karai Kasang a Kasha, Karai Kasha tai wa sai re. Dai rai majaw, ndai gaw hpa baw ta ngu ai shaloi, tsawra myit a majaw byin nga ai, byin pru wa sai lam langai mi rai nga ai, ngu hpe myit dum ai nga ai re. Madu Yesu Hkristu shi a asak hkrung lam ting hta shi sharin shaga lam law law nga ai. Dai kaw na e, shi a na hkang da ai ga e, tara gaw hpa baw ta? Na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit karaw lawang e mahkra hte hte tsawra u, na a myit masin mahkra hte tsawra u, ta. Bai na, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u. Ndai gaw kaba dik ai tara rai sai. Ya dai ni anhte ndai hpe myit dum na matu rai nga ai. Madu Yesu shi nan nan mung yubak n lu ai, chyoi pra ai, san seng ai, Pilat hkawhkam wa pyi jeyang n kam ai wa re ai. Yubak n lu ai Madu Yesu, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, shi wudang lam hpe lata la sai re. Wudang lam hpe lata la rai nna me e, si hkam rai nna bai hkrung rawt wa sai re. Dai rai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe dai ni myit dum mai nga ai. Anhte a Karai Kasang hpe anhte tsawra, anhte a makau grup yin hpe anhte tsawra na matu, ndai rai nga ai re. Ndai Yuda ningbaw ningla nkau mi hte Yuda amyu masha ni dai aten hta Madu Yesu hpe jeyang na chyu sha shanhte hpyi shawn mat wa ai. Hpa majaw ta ngu ai shaloi, shanhte hta tsawra ai myit n rawng mat wa sai. Shanhte hta n ju n dawng ai, manawn masham ai, ndai myit shanhte kaw ka-up mat wa ai. Ka-up mat wa shaloi, shanhte jaw ai hpe n mu mat wa ai. Ndai gaw hpa baw tsun mayu a ta ngu ai shaloi, Barnaba hte Madu Yesu, Barnaba hte Madu Yesu kadai hpe sat na ngu ai shaloi, shanhte a myit kaw tsawra myit n rawng mat sai. Dai rai majaw, shanhte gaw Madu Yesu hpe sat na chyu sha, shanhte dai hku hkawn hkrang mat wa sai. Kaja nga yang e, Madu Yesu hte Barnaba, Barnaba ngu ai gaw masha sat ai wa re, n hkru n kaja ai wa re. Shi a ndai tara hku nga yang gaw, Barnaba mahtang e, jeyang hkrum, jeyang ang ai wa re. Madu Yesu gaw mara mung n rawng ai, yubak mung n galaw ai. Rai timung, ndai Yuda ningbaw ningla ni hte ndai Yuda nkau mi hpa baw ta, shanhte hta tsawra myit ndai n rawng mat wa sai. Tsawra myit n nga mat wa ai. Shanhte a myit masin kaw e, ndai n hkru n kaja e, ndai gaw shanhte kaw shara la mat wa ai. Shaloi jang shanhte jeyang ai, shanhte dawdan ai lam mung, lam dam mat wa sai, shut mat wa sai. Dai rai majaw e, dai ni anhte myit dum na lam hta langai mi gaw, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe anhte myit dum na matu, ndai rai nga ai. Bai na, nambat lahkawng hta e hpa baw hpe tsun mayu a ta ngu ai shaloi, ndai gaw myit mada shara rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai gaw anhte yawng hkra hte a matu myit mada shara rai nga ai re, myit mada shara. Ya Madu Yesu Hkristu hte shi a sape ni arau i, ndai masum ning grup yin rau nga shaloi gaw, shi a sape ni hta hkrit ai, gari ai, kahpra ai lam hpa n nga ai. I, shi a madu hte rau, shanhte asak hkrung ai. Ya, anhte Myen ga langai, Myen ga hku nga yang gaw, i, ဆရာ အားကိုးနဲ့ တပည့်မိုက် nga i. Chyum mayu gaw ndai n rai nga, Madu Yesu hte shanhte arau nga ai shaloi gaw, Madu Yesu hpa baw tsun ai hpe galaw na dai sha re, Madu Yesu shangun ai hpe galaw na, shanhte gaw ung ang ai myit, hkrit ai myit n rawng ai. Rai timung, shanhte a Madu Yesu hpe e, aw, rim mat wa masai. Rim mat wa rai nna me e, hpang shinggyim wudang kaw jen sat kau sai. Jen sat kau sai shaloi, shanhte hpa baw byin a ta? Hkrit mat ai, kahpra mat ai, i, myit mak mat ma ai, ya Chyum laika kaw lawm ai. Chyinghka la na shanhte rawng taw ai, da, dum nta gaw chyinghka la na rawng taw. Hpa baw hpe tsun mayu a ta, ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shanhte kaw na hka mat wa ai shaloi, shanhte hta myit tsang ai lam, ung ang ai lam i, grau na hkrit ai lam, ndai lam ni byin pru wa sai re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai shaloi, nang kaw lawm ai i, Mari hte, Magdala Mari hte kaga Mari i, Madu Yesu tsun ai, hkum hkrit myit da, ngwipyaw ai hte kabu gara ai gaw nanhte kaw anga nga u ga. Myit mada shara ndai re ai i, myit mada shara. Anhte, dai hte maren hta i, ya dai ni na anhte a asak hkrung lam hta e, kalang lang anhte Madu Yesu hte n dum shani hka mat wa ai shaloi, anhte a asak hkrung lam kaw e, shawng de n mu mat wa ai, i, mak mat wa ai, hpa baw galaw na hpe n chye mat wa ai ahkying aten ni anhte kaw nga chye na re. Rai timung, ya dai ni na hkrung rawt sai Madu Yesu gaw anhte hpe e hkum hkrit myit nga na tsun da ai, i. Ya dai ni anhte myu sha ni hkawm nga ai hkrun lam, yak ai, jam jau ai, i, n pyaw ai, n ngawn ai, anhte nang kaw nga ai ni n nga, anhte kanu mungdan de nga ai ni n nga, nang kaw nga ai ni mung, i, kya da rim shatsang ai nga, i, na chye ya, nkau mi chyawm UN card lu ai da, nkau mi gaw UN card n lu ai ni mung law law re nga, i, ya hpang e du wa ni gaw rai n lu shi ai. Bai na bungli galaw yang mung hkring sa ten n nga, i. Chyum mayu gaw, n loi ai, yak ai re ai. Rai timung, anhte gaw myit mada shara lu ai ni re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte myit mada shara lu ai ni re. Ndai hpe e anhte myit dum mai na matu rai nga ai re. Anhte hta yawng hkra hte myit mada shara lu ai ni rai ga ai. Bai na, nambat masum hta gaw, hpa hpe bai myit dum mai nga a ta, ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shi bai hkrung rawt rai nna me e, shi a sape ni hpe e htet da ai ga, i, hpa baw ta, ngu ai shaloi, pru sa nna, i, Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi hta e hkalup hkam ya mu, i, sasana galaw na matu, Madu Yesu ndai htet kau da ai re. Sasana galaw na matu htet kau da ai re. Ya, dai ni anhte kamsham ai anhte sagu hpung masha ni kaw mung ndai lit nga ai, Karai Kasang a mungdan chyam bra galu kaba wa na matu lit nga ai ni re. Ya ndai Madu Yesu hte sape ni, Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai ahkying aten hta e, ndai lam hpe galaw na matu tsun ai. Hpa majaw nga yang, ya dai ni na zawn, Madu Yesu a lam hpe mungkan ting dai ten hta n na shi ai, kadai n chye ai, i. Dai Madu Yesu a hpang hkan ai, shi a sape 12, Madu Yesu hkawm ai gaiwang kata na ni sha, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe shanhte na chye lu ai re. Aw, kaga, mungkan kaga de nga ai ni ndai shiga hpe rai n na shi ai. Dai rai majaw, shanhte kaw ndai galaw na lit kaba ndai shanhte kaw nga ai re. Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga shachyam shabra na matu lit nga ai. Dai hte maren sha ya, dai ni mung, dai ni gaw n nga sai i, nga ai i, dai ni mung matut na naw nga ai. Nkau mi Madu Yesu Hkristu a lam na ga tim n kamsham ai i, law law nga ai. Jahta yang grau chye ai i, Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe jahta ai shaloi grau chye ai, anhte chye ai hta grau chye ai ni nga ai. Rai timung, hpaji hku sha chye ai i, makam masham hku n chye ai. Dai rai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe anhte a matut manoi galoi rai timung sakse hkam na matu, anhte gaw lit nga ga ai re, lit nga ga ai. Hpang shadum langai hku na, anhte myit mang mai lam langai mi gaw, n-gun lu ai lam langai mi gaw, hpa baw ta ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu tsun da i, aprat htum hkra ngai nanhte hte rau rai nga na nngai, nga na tsun da i, aprat htum hkra, ndai mungkan htum ai du hkra, ngai nanhte hte arau rai nga na, nga na tsun da ai re. Dai rai majaw, anhte e mi sha, anhte a myit mada lam hte ndai gaw matut mahkai nga ai re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta galoi rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hte arau nga na matu shi ga sadi jaw da chyalu re ai. Dai hta anhte kalang lang anhte shinggyim masha ni re majaw, Madu Yesu hte anhte, Madu Yesu kaw na anhte hprawng mat mayu ai aten ni nga ai. Madu Yesu a tsawra myit shingwang kaw na anhte shinggan le mat mayu ai aten ni anhte kaw nga chye ga ai. Rai timung, dai ni anhte myit dum na lam langai gaw, anhte lama na lam dam mat ai rai yang, anhte myit shut na, anhte galaw shut na, Madu Yesu hte hka mat ai rai yang, anhte myit dum ga, Madu Yesu Hkristu anhte hpe e ga sadi jaw da sai re. Anhte a mungkan aprat htum hkra, anhte hte rau nga nga na, nga na Madu Yesu tsun sai re. Dai rai majaw i, anhte Madu Yesu hpe galoi mung bai myit dum ga, Madu Yesu a hpang de bai nhtang wa na matu, Madu Yesu hte rau bai nga na matu, Madu Yesu gaw galoi mung hkum pat na n re ai. Madu Yesu hte rau asak hkrung na matu, anhte matut na n-gun la mai nga ai re. Dai rai majaw ya, dai ni na Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt ai Easter Sunday i hkrung rawt nhtoi hta e, anhte du sa nga ai, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng hkra hte, Madu Yesu Hkristu tsun da ai i, Madu Yesu Hkristu matsun da ai lam ni, ga sadi jaw da ai lam ni hpe anhte dai ni kalang mi bai myit dum n-gun la rai nna, Madu Yesu Hkristu hte rau sha anhte matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai hte sakse hkam ai hku re, grai chyeju kaba sai.